Parlamentu Nasionál lamenta ho aktus PNTL ne'ebé halo agresaun fíziku hasoru profesores ne'ebé halo hela manifestasaun iha edifísiu Ministériu Edukasaun. Segunda-feira, loron 12 fulan Fevereiru ne'e, autoridade seguransa PNTL halo kapturasaun, inklui halo agresaun fízika hasoru profesores kontratadu ne'ebé hala'o hela manifestasaun. Deputadu José da Cruz lamenta ho aktu membru polísia ne'ebé halo agresaun no perturbasaun ba sira, bainhira profesores sira-ne'e halo hela manifestasaun ho karáter pasivu. Ministériu Edukasaun nia oin, ita-nia profesór sira ne'ebé maka halo manifestasaun iha Ministériu Edukasaun nia oin. Sira halo manifestasaun ho karáter pasífiku, maibé no fim, polísia halo intervensaun iha ne'ebá, halo agresaun, torturasaun ba sira. Tanba ne'e husu ba Prezidente atu bele husu ba atu polísia atu hakarak atuasaun sira. Obrigadu. Portantu, polísia mós kaptura profesór kontratadu balun iha prosesu manifestasaun ne'e, tanba konsidera profesór sira kontra regra manifestasaun nian, ne'ebé polísia fó sai ona katak tenke dook husi distánsia metru 10 husi edifísiu Ministériu Edukasaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.